Enfin bref, il s'appelle Alan et on sort ensemble depuis environ 3 ans. Et il a été mon premier client quand j'ai commencé à organiser des fêtes. Il avait prévu de donner une petite fête pour sa petite amie, mais voilà, vous imaginez. Il s'occupait du club Beta Pi à la fac de Syracuse. Oh, c'est chouette. Phoebe, t'as appartenu à un club féminin? Mais bien sûr, oui, oui. En fait, j'ai été au club de méca tampons. C'est quoi? Ouais, c'était un club vraiment très grand, je t'assure, mais il se trouve qu'on nous a interdites au moment où Regina Phalange est morte d'un empoisonnement par l'alcool. Oh oui, c'est vraiment dommage qu'une fille se détruise à cause de la boisson. Tiens, au fait, en parlant d'abus de boisson, l'autre jour j'ai raconté à Phoebe la folle nuit qu'on a passée le soir du bal de fin d'année et où toutes les deux on s'est un peu embrassées. Quoi? Et rappelle-toi, on avait des sarongs et en haut on avait des soutiens-gorge en bois de coco, tu te souviens? Oui. Et en revenant chez nous, on avait un peu disjoncté et on s'est embrassés. Alors là, Riré, je t'avoue que je vois pas du tout de quoi tu parles. Voyez-vous ça? Attends, tu ne te souviens pas qu'on s'est embrassés toutes les deux? Je sais plus, je me rappelle plus grand-chose sur ce qui s'est passé cette soirée-là. Mais enfin, rappelle-toi, on était arrivés sous la véranda et on n'arrêtait pas de rigoler. Et nos noix de coco n'arrêtaient pas de s'entrechoquer. J'imagine que la tête de Joey a dû exploser. Excuse-moi, tu sais, je suis désolée, je ne veux pas que tu te sentes mal à l'aise, mais j'ai dit à Phoebe qu'on s'était embrassés et elle ne veut pas croire que c'est vrai. Oh, je suis désolée, Réré, mais si je croyais que ça s'était passé, je le dirais. Mais peut-être que je me suis évanouie et que tu m'as fait ça pendant que je dormais. Mais non! Bon, ça va, Rachel, laisse tomber. Allez, ça suffit, je veux bien te croire. Je t'assure, je veux bien admettre que si tu dis que tu as embrassé Mélissa, tu as dû embrasser Mélissa. Je te remercie, Phoebe. De rien. Oui, mais c'est pas vrai. Je sais.